Pathen jong eiho tabang dinga eina gel jeh uva Pathen eihilchetna pau sao thimpi khat hin sim inge kati. Tun jong keima o sangin nangho mihing lunggel le nangho mihing kivaipohna lenjo dingin nagel uvin, keima sanga lenjo ding imacha aumpoi. Keima toh te ding le keima toh kitepi thei ding jong imacha aumpon, ka anga ding thei ding le kei toh kidinte thei ding thil imacha jong aumpoi. Ajeh chu thil ho jouse hi ijakai keiya kon ahi. Tun hiche hatchungnung Pathen chu nanghon nakimaitopi tauvin, tun nanghon nakivaipoh nau le nangho mihing kivaihomna chu hiche bom chu kei sanga lenjo danin nagel tauvin, nangho lunggel khel lama natong thei din jong neigel tapouvin, tunin nangho lunggel khel lama natong thei lou hileng, nanghon Pathen a neihou diu Pathen chu kahi ding ham? Hiche nangho lunggel le nangho lhuhbuh neocha a kona hetjou jai thei na Pathen u hileng, hotah Pathen jong kahi ding ham? Hiche nalhuhbuh neocha chu koin napeh u ham? Hiche nalunggel theina pa chu koin napeh ham? Keiya kona nakipanau pa joh chu kati ahi. Nangho mihing lunggel a kona chu katipon, keiya kona nakipanau joh chu kati ahi. Hiche kipana dihtah chu keiman kangainom joh ahi. Tun jong nangho mihem kivaipohna sangin keima neojo dingin nagel tauve. Nangho mihem dan semna noija tong ding le chal dingin neikoi tauve. Keima vang chuti kahipon, nahinkho jong keima hinkhoa kasem ahin, napen niu le nathi niu nikho jong kagontohsa kakoina Pathen u kahibouve. Ajeh chu hiche vannoi leiset kasem a pat in, keiman nangho hin ding dan le chon ding dan jong kahettohsa ahitabouve. Vantil gilou kiphon laiya ho khat hin sim inge kating. Ipi jeh a hiche lai hi amanchah u ham, ipi bol a lai hung kiphong u ham, tia mi tamtah ilungdon lai uva ithudoh ho. Chu chu kahin sim ding ahi, ipi ti nadonbut uvam. Houin le Pathen lhacha ho hijat uma, ministry ahilouleh theological college tamtah uma, ipi jeh a hiche lai aman ham, aman a jeh chu ahe jong tamtah um ding ahin, ahelou jong inom maithei u, ahipang jong nom maithei jeh uva chu kahin simdoh ding ahi. 10 May nia chun hitin ana sei e. Hilai muna kami kasohte ho ana man hih unlang, kami manchah ho hilai muna ana man hih leu chun, hilai muna hi kei jong hung kiphong ponge. 11 nia hin akidong kit in, lhacha hon adong kit in, hitin ana donbut kit e. Keima bon Pathen in eihin manchah a, kamcheng tah a kahin phondoh a bon, thil ho ahin manchah a natahsan lou uva ahile, nangho mihing in jong, nangho le nangho nakitahsan lou beh diu ahije. Abung abunga nakikhen uva, nangho houbunga houlhacha ho, nangho abung abunga bou nakitahsan touvin, adang natahsan hih uve. Koima na Pathen un jang ponte, nangho lah a koiman athusei akitahsan ding na um pouve. Achai mun ni hin sim be nalai inge o. 11 May ni mama chun hitin ana sei kit in, keiman kiphonna thei mun dang kanei poi. Mun danga keima kakiphong thei poi. Kiphonna ding jong aum poi. Hilaiya hi kasoh ho, kasolchah ho, kami manchah ho nangho, mi kahin tohkhah teng uleh hilai muna hi keiho kamcheng tah a kiphonna le kasoh ho nathana mun ahi jeh a, hiche lai muna bou kakiphong thei u ahi. Nanam sung uva koima kiphonna thei ding adang kanei pouve. Koima aum poi. Ajeh chu hiche lai muna kamiho kimatna mun le kithana mun le kamcheng tah a kakiphonna mun le kasolchah ho natha jeh uva, hilai muna hi kamcheng a kakiphonsah jeh uva, hilai mun bouva keiho kiphong thei ding kahi bouve. Hijeh chun na Pathen uvin hilai mun bouva kiphong dingin keiho ajanel simsen louvin eihou u ahivanga na Pathen uvin eihin sol ahibouve. Amen. Achaina dingin, ajeh chu keiho jong thilsem kahibouve. Na Pathen uvin athua nung dinga keiho jong thilsem lah a khat kahiuvin, athu kanel theipouve. Keiman kana seisa ahi, hiche thilboh ho chu keiho aboh athenglou kahi jeh uva, kakamchang tah uva thil dihlou kagon ho le aboh ho chu keimaho kamchang tah a kiphong dinga eihin sol u ahi. Hiche thil ho hi ama kamchanga konin donbutna japouvin nate, ajeh chu ama atheng ahin, keiho aboh kahiuve. Aboh ho chu ama koma konin japouvin nate.